Hola a todos, aquí les comparto un spoiler. Capítulo número 3 es momento de descansar basados en el libro. Bueno, por ahora te perdono, porque pareces un perro que se muerde su propia cola, así que tendré piedad de ti. ¿Qué tiene de malo trabajar duro? Dijo ya que ella siempre se ofrecía para ayudar en cada trabajo, incluso si no era parte de sus tareas, siempre estaba dispuesta a ayudar. Solo quiero que esto termine. Nanuea se encogió de hombros y apoyó la cabeza en el respaldo de la silla. ¿De dónde viene ese corazón roto? De ningún lado. Dijo porque había sido muy frustrante desde que todo había comenzado. Entonces, ¿cómo van las cosas con Kumlon? Bien, ya hay el color, el tema, el estilo de trabajo, todo está bien. Al igual que el camarógrafo y el técnico. El maquillaje de ambos lo harán las personas que normalmente contratamos. Es solo que boceto gráfico todavía está un poco atascado, dijo Nanuea mientras su compañera sentía. Bueno, ¿por qué no descansas un poco? Tal vez te ayude. Sin deducción de salario. No soy tu jefa. ¿Cómo podré deducir mi salario? Amenaza todo el tiempo. Nanuea no dudó en decir aquello, pero sonrió con picardía mientras arrastraba su cuerpo hacia el baño al otro lado de la oficina, pensando en tomar una siesta corta porque en ese momento no tenía pendientes urgentes. Y el cansancio del trabajo no lo mantenía lo suficiente distraído de pensar en algo en particular: un hombre en camiseta sin mangas. El calor que se esparció al tocar su cuerpo, dientes afilados que lo mordieron ligeramente, esa distracción estaba apoderándose de él y llevándolo al fondo. Noa tuvo que frotarse la cara vigorosamente porque no quería mostrarle a Cylon sus pensamientos cuando se volvieran a encontrar. Por eso debía borrarlos porque aquello no sería nada bueno. Debido al cansancio, pensó que tal vez sería bueno volver a casa y tomarse unas vacaciones. Tal vez podría visitar a su sobrino. Sus pensamientos comenzaron a aligerarse y el sueño se apoderó poco a poco de él. Pero de repente, su teléfono comenzó a sonar. ¡Wow! Teléfono móvil. ¿Dónde está el teléfono móvil? En el momento en el que estaba a punto de quedarse dormido, el teléfono en su bolsillo vibró violentamente, obligándola a sentarse derecho debido a la sorpresa estupefacto en el primer segundo y buscando el siguiente hasta que lo encontró en el bolsillo del pantalón. Lo agarró para mirar la pantalla como si le estuviera llamando el peor de sus enemigos. Kunjiwa, cada vez que veía el nombre de la novia su corazón se contraía porque se sentía culpable. Hola, tú eres Kun Noa? eres el organizador de boda de Nonjiwa, ¿verdad? Noa miró un poco la pantalla porque el tono de voz Decía que definitivamente esa persona no era la novia, y el ojo derecho se le contrajo. Sí, soy Nanuea, no sé, soy la madre de Jiwa. ¿Kun hay un problema si hablas conmigo? No, no hay problema, a pesar de que la corazonada de que el trabajo más difícil estaba a punto de comenzar, trató de sonreír y dijo con una voz entusiasta, lista para ayudar. La cosa es así, me gustaría saber cómo va el progreso. Non Jiwa y Silon solo me dijeron que tú estabas a cargo de todo, y por eso vine a ti. Vi que ya consiguieron un hotel. Sí, Nanua dijo el nombre del hotel, lo que hizo que la otra parte quedara bastante satisfecha, y luego continuó hablando sobre los detalles. Kun Long y Kun Jiwa decidieron organizar un banquete chino mezclado con cócteles. Prepararemos una parte de la mesa para los mayores. En cuanto a los amigos, habrá tanta comida como cócteles. Ya sabes el número de invitados, ¿verdad? Kumlon me dijo que serían alrededor de setecientos invitados.